Debbarma MDC no. Bini achukthaio achuknani bagwi ang kobogo. Hanya khe chini bo bosor South West harini thakai chini. Bubagra long live! Long live, long live! Saklong lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Norok media rokno chwng tini o jagao kaisa chikonthe chini o Fatikchhara ADC village, Demsara Kochsora ADC constituency, Fatikrai assembly ni under o chwng tini o jagao kwbangma chwng kaisa soba chikonthe khlaimani jagao. O achomsa khobor mankha je chini takhuk chwng dirgo din CPM khlai tongnai, tei baksa BJP khlainai. Borok bo Bubagrani thansa o chwngbo thansa khlaino tongsinai Tiprasa chwng jotono thumjaknai hinwi tini borok rukphai phaikha, borokno chwng Bubagrani mung baino lamsogwi nahakha. Tini obo wngkha khe bini netritwe phaio bini Nobo Singh Debbarma bini netritwe koyek poribar bong parani phaio. Hambai. CPM party. CPM party. Khlaiwi ang tongmani. Kebo Tipra Mothani marka, kebo IPFT ni marka, kalba thewi thesagwi achaiya. Kintu achaimani pore Bharatborsho kaisa gonotontro desh, ei deshni kaisa niyom, niti, kaisa ain bolobot tongo, sei mutabik chwng jani ja je jani khusi jani hamjakmani party khlai laio. Dirgo din Congress hinwi phaikha, Congress khailaikha chini Madura Phabura so. Aboni yagulo CPM hinwi khailaikha dirgo 25 bosor, 35 bosor. Tabuk 2018 ni simi kaisa BJP khailaikha, cholo paltai hinwi ancholik party bo obo haino ek somoy TUJS khlaikha, ek somoyo tam hinai mani TUJS khlaikha, INPT, IPFT, Tipra Motha kwbangma party tongo. Abono kaisa kwbangma chikon chikon organization tongo. Kintu party tamoni bagwi khlaisu? Party oboni bagwi khlaio, nijeni somajni sarthe, elakani sarthe, bektigoto jibonnobo agogwi tlangnani bagwi chwng jani ja party khlailaio. Abo nono odhikar rwo. Nwng tamo party khlainai abo nono odhikar rwo songbidhan. Nwng khlai mano. Kintu maro pharo. Ani kok khe obo se, tini chwng party khlaio hinwi itihasno poknani kok ya. Party khlaio hinwi lai thangnai kokno chwng poknani kok ya. Party khlaio hinwi jaiti gusti para takhuk bukhuk ma pha abono poknani kok ya. Party khlaio hinwi nwng khoroksa tai khoroksa naisle abo kok ya. Kintu chwng Tiprasarok party khlaimani hwnkhe buini slai kisa bejua. Bahai khe bejua? Nini odhikar tongo, bini odhikar to, chwng jotoni odhikar tongo hwnkhe, tamoni bagwi chini rajnoitik o hwnkhe, ei phona Tipra Motha khlai bini ration card tani di bono. Ei khona bo CPM khlaio 25 bosor borok rega kam ta rwdi. Ei khona bono bini bwsa atra wngkha, bini panchayat separate ta khlai rwdi. Tamjak tongmung abo? Tamjak rajnoiti? Nwng hai BJP khlainai, nwng hai CPM khlainai, nwng hai Congress khlainai, buini bwsabo tong ble. Buini bwsano se montri mondol ble, bini bokhe tangwi bas ya ba, nwng oro khai toku khungsao kisisa tongra mane o Tiprasarok. Chwng khe o jagao se bo CPM phung, bo Congress phung, bo BJP phung, bo Motha phung, baglaiwi rechek bai rechek ba wnglaijak. To loss saboni? Loss nini ani chwng Tiprasarokni loss. Bahai khe loss tong? Bahai khe loss tong? Nwng komjuri thansa kwrwi. Nono je ichha bui ja khusi nono khlai mano, tabuk khlaijak tongo. Kisa santi wngdi, kisa santi wngdi. Tini kwbangma Tiprasa netarok sao, o CPM ni amolo samani haino. Aphuru bo nukha, tabukbo Tiprasa netarok nukha kwbangma montrirok. Ekmatro Tiprasano mukto khlainai, mukti khlainai, mukti data wngkha bole Doctor Manik Saha, mukhyamantri, rajyoni mukhyamantri hinso. Omo bo nukha. Tiprasano tok bukur khukma hai khuknai, chini logio Doctor Manik Saha tongo. Hwnwi abo samani khnao. Kwbangma abo hai neta nukha. Kintu sei karonoi miyan salo norok jodi nukha, joto nogono motamuti mobile tongo tabuk. Miyani salo kaibaisa o rajyoni mukhyamantri nwng Kokborok Roman script bai swinani odhikar ang riya hinwi sao. Nwng Kokborok Roman script bai swinani ang riya. Abo bidesi bhasha, bidesi script hinwi sao. Abar ei mukhyamantri 2023 Bidhan Sabha ni swkang Kokborok Roman script bai bini Facebook o Happy Tring joto Tiprasa lukurokno Roman script bai swio. Mane, nwng ang bono sujug rwkha mukhyamantri wngnani. Er mane je nwng ano satoknani, ani odhikar sekjaknani bagwi nono vote riya ble. Tini ei montri shortcut agi hingkai CPM rokni amolo khakai Tiprasarokni jottoni slai tamni ostitto Tiprasarok bekreng swbai kainai salaima khnao. Tabuk open se chirigoi maiko sao. Takhurok bukhurok. Tabuk naidi. Guli bai, silai bai kok kha khe khoroksa thwio. Guli bwchwlwi konsa khe khoroksa thwio. Tan kha khe khoroksa no tano. Ei je chini Kokborok tini je Roman script bai norok ta swidi, norok Kokborok ta sadi hinwi samani sara Tripura rajyoni tuma Riyang, tuma Debbarma je Kokborok sanai jotto thwikha ble. Thwimani soman. Are ani mani kok se ang sanani odhikar kwrwi kha. Ani mani kok se swinani odhikar kwrwi kha wngkha khai. Tobo se o party no, tobo se o party no torjagwi tobo se o borok se Tiprasani mukti data hinwi tini lecture le kwbangma neta. Wansuknani nangano marok kharok chwng. Je borok Tiprasani sarte jotto khe itihas, oitihasik unnoyon khlai khe sanai. Tini sal kisa sikang same chini durdosa Bisramganj hai jagano tini puro porishod ni under o tlang thaka. Tini aroni Tiprasarok kaklaiwi lama o miyabo, uaisabo lama kasulaijak. Kok thaijak saya ei netarok. Tamni hwnkha khe borokni achukthai nango, achukthai. Obono ani kok kwcharmani. Are nwng montri wngdi, minister wngdi, MLA wngdi, mukhyamantri wngdi, oro mondol president wngdi, pristha pramukh wngdi, ang naina dorkar kwrwi. Kintu nini nokni nokhla khaksa bera dumui tangmale nwng saimandi ta, abole nwng wnglak hini ta, hindra kya ble abro. Kebo bada riya. Todrup, ang waisa bada sobo salangkha. In Phatiksora ADC village, tini tamoni bagwi Shanti Bazar cross khlaiwi, twima par wngwi, o kaka Bibhishan Charan para kwrwngwi tini Diang Colony kwrwng toni khlai tini tamo general. 84 o to ADC manphuru to, o Radhanagar twisa obo ADC tongmani. Ha? Tini tamo bagwi general? Are, nini nokthai sekjakmani, nini nokhla sekjakmani, ha? Abono le nwng ontoto o party khlai tongkha nwng sadi ta, eta to hoito na hinsa ta, eta hobe na hinsa di ta, salaiya. Aboni uskani bai se 2026 o khomotai phaikhai, ADC khomotai phaikhai, nok nogo habwi Tiprasa rokno polti bukur khuma hai khukna thung. Abo se borokni uansukmani. Abo se borokni chinta dhara. Hari nwng bai tok bukur khukjakma hai, pun bukur khukjakma hai wngnani bagwi to nono bui montri swnamya ble. Abo Tiprasa hamkrai montri se ko. Busuk uanamani sisa marok rok. Satai kwrwi kha chini. Tongthai bo kwrwi kha. Tongthai to kwrwi kha no kwrwi kha. Kok se sai manliya mane nwng Tiprasa hinjakliya ble khwnabo. Nini kok se swi manliya khe nwng Tiprasa hinwi tang khainai na. Nini odhikar se kwrwi kha. Tini joto general Tristor panchayat bar bar election wngwi thangkha. Polar pola wngkha. Rajyoni Bidhan Sabha election wngkha, Lok Sabha election wngkha. Nwng jodi gonotontro parao phai chunokha ain phwrwngo, ain pori rio, gonotontro phunugo dakai. Ani ADC village council nirbachon khaidi ta. Khlai geble. Tamoni bagwi? Tipra Motha bangma aro chwng vote harinai chwng BJP rok. O panchayat o chwng phai habwi mangra, khlai mangra. Nono kebo habriya hinya nwng phaidi, phaiye khlai phaidi. Kintu actually aboya. Panchayat nirbachon wngkha khe aro jonoprotinidhi phaio. VC election wngkha aro jonoprotinidhi phaio, member phaio, ward wise, ward bhittik. Arpore aro chairman chonglaio. Ei member rokni bisingtwi 2 nong ward o lama kwrwi, 3 nong omuk, 3 nong ward no omuk ni para o nungjaknai twi ringkua kaisa phano kwrwi hinwi resolution se joto durdosa tongmani no songsod ni madhyome resolution rohorkha ang se block, block kaisa DM, DM kaisa rajyo o, o abono nai se rajyo kendro ni thani budget samung dakai. Hingke chini lai tamo chwng sanani chini manthai no obo se chwngno odhikar riliya dakai. Chwng tamo khlainai? O party khlai tamo khlainai? Marok kharok. Uansukna nangano bole. Election samaka phaiwano tabuk nok thogoi thogoi ration card hodi nini Aadhaar xerox rohodi. Account boi rohodi ni thum sawano. Abar sikiri sawano nini nok geo tag khlaijak. Ei, khobodar, nini nok tangnai kintu cancel khlainai. Lojja kwrwi rok. Oro Photiksora notoi, nwkhara, nuyung, buphayung, nwmama, bini nok cancel khlaina bagwi nwng oro neta khlai. Aboni bagwi nwng neta khlai oro. Neta khaina khe sorbo jonni unnotoni sathe uansukdi, elaka unnoyonni sathe uansukdi. I bororokno bahai khlaiwi chwng buini dopha bai baksa kuchugo tlang thangmano, abo uansugwi se nwng neta wngdi. Ta khakdi. Naisuk manlaiya bwle oro. Khali o Phatiksora simiya. Kwbangma jaga nugo ang. O bini kaka Motha khlaina, o bubaina se thap thangya bini kaka nogo. Jao. O buchu thwiphuru khe ang bulomo suda se thanglaiya. Abo se chini borok rajniti khlaimani surungmani. Bui khaya khaya. Hey! Chini lama pis kwrwi, school kwrwi, ek khlai nokhlai di tho. Uro chini khoroksa para o chaya chukya ang rok kha, tho chwng pal chahar chuba lai gana. Bui khai abo uansugo. Chwng khai, chwng khai, obo Tipra Motha dol se raja dol. Ta thangdi bono tari di. Rinale khomota kwrwi, aba dum kisi rikho, nwng bahai khe ration card man nai nai. O doni gotona, nong Phatiksora gotona, kubui kok sai thanai ang tini. Khoroksa ang bumung simi kai glak. Bwsala kaijagwi, borjagwi, 5-6 bosor wngkha panchayat aro arbo bini separate khlaijak. Thangkha ani montri thani o. Ani bwsa food office o thangmani montri soi tubuni hino. Montri nogo thangnai khita rok bopung. Nong aro neta rokno twi phaidi hinwi. Sahojak tabo soi diyen na hinwi. Ke tabo sabo bipodo tongkha, abo nini gusti wngkhna ble, nini nokni nokthani borok wngkhna ble, abono nwng uansuk di ta. Thwikha hwnkha khe, o montri phaiglak oro, nwng hor di borok bohok sawi, kaphra kaphra wng tongkha, amayo amayo hwnwi, o montri phone khosa glak, montri ruk khe nono hospital twlang phaiglak. Nini twi kakhalalai, abo se nono tangano baloi, o baire, o don re hinwi. Abole bokhorok toni ta. Abole uansuk di ontoto. Kwbang kok saya takhorok bukhurok maro pharo. Jora bo yago kisisa. Omo pai ang Nepaltila parwi Kathasora ekdom bisingo tong thana nangkho. Oro bo meeting tai phonsa tongkho. Nok thani kaisa kok kwcharnai paithago. Kisa santi. Nok thani kaisa kok kwcharnai khwnagani. Khwnagani. Twi mai chaphano bohok khungsa twi tongmani thi. Phainai 12 tarigo. Agami 12 tarigo chini ha bubagra chwng bai baksa malainani, chwng bai baksa kok salainani, bini bwkhani kok sanani hinwi chwng sob somoi Agartala rogo thangmaya ba. Oro dem dumo khai kisa middle wng hwnwi dem dumo phainani program 12 tarik, 12ta somoi sombaro, phainai sombar. To ang koinai norok o dino phaidi bubagra, tuno tamo sanani muchung, chini bagwi tamo uansuk o sudin mukti sokoroi tamo khe bini bekti jibonno bo bisorjon rwui khoroksa raja bobo nok nukhung khai tongna muchungo. Kintu tini 50 katwi katwi wngkha, tini phano bo bini sangsaric jibonno tiyag no khlai rw kha. Karon nini ani bagwi. Swmai tangkha, ang kwthang tongsa i Tiprasani bagwi mungsa ya mungsa ang jeno tabukni borok kosto wngmai o ultha khainai chwrai bwsarok bobishoto bahai khlai bui bai ta sathokjak hwnwi khlai kwlangnani bagwi bo swmai tanghaini bagwi o dino phainai ang norokno kobogo norok chwng sara jibono tangwi chanai. CPM khlai di aphuru bo tangwi chai phaijak, Congress ni amolo bo tangwi chai phaijak, tabo BJP phaikha, tabo bo tangwi chao o dino salsa chwng nok suida suida khai nokhor laiano, bubagra chwngno tamo sa chwng kang bai bwkha choboi khna laiano. Ang abo nongkhani kobokmung norok phaiano bwle na? Ha phaino? Yak tisala je phainai? Phaiya mangsi bango le. Yak tisadi yak. Nok phainai bang. Jai hok, aswk no wngthung. Norokni bagwi New Year taklai bosonto kalni.